Kuarta-feira ne'e, eis-profesores kontratadu bá sorin malu ho Komisaun J Parlamentu Nasionál, ne'ebé Prezidente Komisaun la hatudu oin ba sira to'o sira fila de'it. Situasaun ida-ne'e hamosu lamentasaun husi eis-profesores kontratadu, tanba sira bá iha ne'ebá hakarak hetan klarifikasaun klaru husi Komisaun J ne'ebé trata asuntu edukasaun Parlamentu Nasionál. Eis-profesores kontratadu sira-ne'e bá hasoru malu ho Komisaun J Parlamentu Nasionál liga ho kazu kapturasaun profesores na'in-tolu, inklui ativista na'in-haat, iha edifísiu Ministériu Edukasaun, tersa-feira, loron 5 fulan Marsu, iha Vila Verde, Dili. Portavós eis-profesores kontratadu, Agostinho Pinto, lamentavel ho aktu husi autoridade seguransa ne'ebé kaptura sira-nia kolega na'in-tolu bainhira halo manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun no konsidera kapturasaun ida-ne'e ilegál, la iha baze legál. Antes ne'e, eis-profesores kontratadu sira-ne'e hatama ona karta ba Komandu Munisípiu Dili katak profesores sira livre halo manifestasaun durante fulan rua nia laran, hahú husi loron 30 fulan Janeiru to'o loron 30 fulan Marsu ne'e. Tanba ne'e sira lamenta bainhira bá hasoru Komisaun J, maibé Prezidente Komisaun J, Deputadu Gabriel Soares, la fó oin ba sira, enkuantu profesores na'in-tolu ne'ebé kaptura ne'e daudaun ne'e detein hela iha sela Munisípiu Dili durante oras 72 nia laran. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Agostinho Pinto. Relasaun husi kolega sira mai halo tiha ona atendimentu ho Komisaun J. Ne'e asuntu ketak ida ho Prezidente Parlamentu Nasionál. Maibé, ami atu relata de'it situasaun ne'ebé horisehik akontese iha resintu da edukasaun Vila Verde nian, no mós ohin, ne'ebé maka Komandu PNTL halo kapturasaun ba ilegalmente ba ami-nia kolega profesores hamutuk na'in-ualu, feto tolu, no apoiantes, kolega sira ne'ebé fó solidariedade ba ami, bazeia ba konvite ne'ebé ami fó, liuliu ativista sira na'in-rua. Entaun, ami atu mai informa ba ami-nia reprezentante iha Parlamentu Nasionál, liuliu Komisaun J, ne'ebé trata asuntu edukasaun, ami haree katak sira finjidu tiha fila fali. Entaun, ne'e lamentavel tebes ba ha'u, nu'udar portavós, no kolega sira, katak sira la merese reprezenta povu halo ida-ne'e ba ami. Ami atu asuntu sira-ne'e para sira haree, bele haree bá vizita iha ami-nia kolega sira ne'ebé maka polísia detein iha ne'ebá ne'e ilegalmente. Krime saida ami-nia kolega sira halo iha be horisehik edukasaun ne'ebá? Ne'e halo kume ne'ebé kolonialista sira-nian. Tanba ne'e ami husu reprezentante be Parlamentu Nasionál, liuliu Komisaun J, bolu Ministra Edukasaun mai atu halo justifika ba problema sira-ne'e. Problema ne'e simplesmente. Mas até ohin loron to'o ona fulan 8, fulan 7, la rezolve, tanba saida? Entaun ami husu para liuliu ami-nia reprezentante be Parlamentu sira-ne'e, Komisaun J ne'ebé trata asuntu edukasaun, para inisiativa, para buka dalan solusaun problema ida-ne'e. Ho razaun sira maka ami ohin mai, mas infelizmente sira, Señór Prezidente Komisaun J dehan katak ajenda hamutuk ho Prezidente Parlamentu, ajenda ne'e, audiénsia ne'e ketak. Ami-nia karta audiénsia ne'ebé maka mai ho Komisaun J ne'e buat ketak ida. Mas razaun saida mak sira lakohi hasoru ami. Uluk sira promete katak, dehan katak sei bolu ministra halo fasilita ami ho ministra para halo diálogu, mas realidade la iha. Tanba ne'e ami lamenta tebes ho Señór be Prezidente Komisaun J ninia atitude ne'ebé maka lakohi simu ami, husi be profesór sira-ne'e. Tanba ami sai tiha ona vítima. Agora polísia sira kaptura tan ami-nia maluk sira ba be sela ne'ebá, sé mak sai susu be sela, vítima, vítima ami. Ami ne'e mak vítima. Ha? Ne'ebé, dala ida tan, ami husu para nai deputadu sira ne'ebé reprezenta povu, favór ida, husu ita-boot sira-nia konsiénsia, ha? Bele bá vizita ami-nia kolega sira ne'ebé maka tama iha be sela Caicoli ne'ebá. Agora sira detein ami-nia kolega sira 72 horas. Razaun dehan katak halo manifestasaun ilegál. Ami dala ida tan, la'ós manifestasaun ilegál ne'e. Ami-nia karta pedidu ba Komandu Jerál PNTL katak fulan rua. Hahú dia 30 de Janeiro to'o dia 30 de Marsu mak remata. Tanba ne'e, la iha razaun dehan katak sira dehan katak manifestasaun ne'e ilegál. Horisehik mós, sira bolu ami-nia kolega sira dehan sa'e kareta atu mai kantor polísia para atu rezolve. No fim, sira la halo be identifikasaun, maibé sira hatama fila fali ba iha sela detensaun tudu. Ne'e kontra liberdade sidadaun sira-nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.